Wéi am Mäerz ugekënnegt, huet d'Plattform WikiLeaks e Video verëffentlecht, dat vum US-Militär bis ewell ënner Verschluss gehale gi war. De Video dokumentéiert en Ugrëff op Bagdad duerch zwee US-Helikopteren am Juli 2007. Et kann een erkennen, wéi béid Kampfhelikopteren op e Grupp vu Männer schéissen, déi am Virfeld fir Opstänneger gehale gi waren. Iwwer eng Dose Mënschen a Kanner si beim Ugrëff ëm d'Liewe komm, dorënner zwee Journaliste vun der Noriichtenagence Reuters. Reuters hat nom Virfall mat aller Kraaft probéiert un dëse Video ze kommen, huet vum US-Militär awer ëmmer nëmmen Ofsoe kritt. De Video géif nämlech d'Beméiunge stéieren, d'US-Bevëlkerung vum Krich géint den Irak ze iwwerzeegen. Fir de Besëtz vum ëmstriddenen Opnamen ass op d'mannst ee WikiLeaks-Mataarbechter vum US-Geheimdéngscht poursuivéiert, verhaft a verhéiert ginn. D'Wirtschaftsleeschtung zu Lëtzebuerg huet sech bis zum Joresenn 2009 eng weider Kéier net zum Beschten entwéckelt. Am véierte Quartal ass de PIB nämlech neitste Schätzungen no ëm 0,2 Prozent am Verglach zum Quartal virdru gefall. Am Verglach zum Joer 2008 ass de PIB 2009 ëm 3,4 Prozent zeréckgaang. Éischt Schätzunge waren nach vu minus 3,9 Prozent ausgaang. Dës positiv Nouvellë sinn den Informatioune vum Statec no an der Haaptsaach dem Opschwong am véierten Trimester 2009 ze verdanken. De Statec huet awer och seng Aschätzunge fir déi dräi éischt Trimesteren 2009 revidéiert. Iwwerdeems sämtlech Secteuren am véierten Trimester 2009 eng Hausse ze verzeechnen haten, huet de Bausecteur an de kompletten Industrieberäich mat minus 1,9 Prozent a minus 2,3 Prozent eng éischter negativ Tendenz opgewisen. Hat et samschdes nach ganz schlecht ausgesinn a Saache Wieder, mat Reen wéi aus Eemeren, sou huet d'Eemaischen um Ouschterméinde bei killen awer dréchenen Temperature sëllege Visiteuren an d'Stad an op Nouspelt gelackelt. Scho beim Startschoss um Punkt 8 Auer ware vill Leit um beléiften Ouschtermaart an an der Stad ënnerwee. An och zu Nouspelt hu sech vill Visiteuren et net huele gelooss, hir Péckvillercher-Kollektioun schonn um fréie Moien ze kompletéieren. Ma op der 183. Editioun vun der Eemaischen konnt een net nëmmen ee vun de flotte Péckvillercher ergatteren, Stänn mat de verschiddenste Wueren, sief et Dekoratioun, Blummen, Porzeläin, Schmuck oder Antiquitéiten, hu fir déi néideg Maartstëmmung gesuergt.